Ghulâ bâdâ adhâbuna As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Sayyid Muhammad nèka pernah adhâbu, "Silatu ma bainana wa baina tullabina qira'atu awradina, wad du'a'u lana, was sairu ala manhajina." Kèngaè orèng Talambâ dan sekitarnya, kèyaè bân santrè, kèyaè bân alumni nèka èkoca'aghi pagghun asambhung, pagghun èkoca'aghi ta' apèsa. Sèttong, toraè, mon bâdâ santrè, samponna palèman dâ' ka compo', coma dâpa' ka compo' mal-amalan, pamaosan, wiridan, dzikir sè dhimèn èmaos kalabân kèyaè ketika ngajhi, pagghun èmaos dâpa' ka compo', nèka berarti santrè nèka ta' pegghâ' kalabân kèyaè. Jhâ' terro kadhâng mangkèn kapan molè ghulâ bân sampèyan. Pas dhing kèyaè lo' paraddu dâpa' ka compo' pas sibuk nyarè sabbu' biru, longker, konèng, beddheng, buang. Bânnè ta' ollè. Ajâ' ka lao' Hizbus Sakron, ka dâjâ Hizbun Nasr. Bânnè ta' ollè. Kèng pamaosan sè dâri kèyaè nèka lebbi akrab ètarèma dâri Allah. Anapa sabâb? Bâdâ rantai, bâdâ sanad, bâdâ sambungan. Imam Abu Hanifah nèka toman ngèbâ santrèna. Dâpa' ka pèngghir tasè', santrèna pas mator, "Kèyaè, kapalla tadâ' ampon ta' nyepo' kapal, kadhi napa sè nyabbrângnga?" "Lo' pa-apa, Cong. Kakè maca dâ' iyâ bhâi. Abu Hanifah, syaikhi, Abu Hanifah, syaikhi." Jhâ' sakènga bhâsa Talambâ, "Abu Hanifah tang ghuru, Abu Hanifah tang ghuru, Abu Hanifah tang ghuru." Imam Abu Hanifah nèddhâ' ka aèng nèka ngambâng. Santrèna ghârâ-ghârâ maos sè èpakon ghuruna Abu Hanifah syaikhi, kalabân idin Allah ngambâng kèya. Ghâjâ' nèka anapa? Padahal bâcaan bâcaan biyasa. Kèng polana santrè nèka ta'at dâ' ka kèyaè. Kèyaè bâdâ sambungan. Mangkana sè èmaos nè bânnèyan ngambâng, Ka'. Amallaghi ka iyâ bi' sampèyan. Ajiyâ mon èbâli pahala sè maghellâ' sampèyan. Ongghuwân ongghu nèka lho. La bâca 333, kapan manjâ sampang pahala onca' ka songayya sampèyan. Insyaallah èlang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala aidan, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an." Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, sè kasempatan mangkèn sami-sami hadir di tengah-tengah kita. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Romli Abdul Latif, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Azzuddin Yusuf beserta seluruh jajaran majelis keluarga jhughân sanget abdhina ngagungngaghi, abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Munib Hadiri jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Bahruddin jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Wafi Abdul Latif jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Sa'id. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para asatidz, sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut dâ' ka sadhâjâ sè rabu, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, pini seppo, secara khusus tokoh masyarakat, seppo dusun, tor jhughân ta' kalèp pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon. Dan juga aliansi Hatur atau himpunan alumni Timur Sumber sè alhamdulillah kesempatan mangkèn abâdâ'aghi acara temu alumni yang dibingkai dengan santunan anak yatim. Ada acara haul para masyayikh dan juga peringatan Nuzulul Quran. Insyaallah, acara ka'dinto nunju'aghi bahwa alumni ka'dinto orèng sè salamet è ajunan Allah. Bâ mon ta' kèng salamet, kaulâ bân sampèyan along-polong mangkèn nèka malarat, Pak. Èngghi napa èngghi? Napa-napa polè mangkèn zaman HP, mangkèn nèka bisa halo kabbhi è man-ka'emman. Mon ghi' sempat along-polong è akhir zaman, ghi' bisa silaturrahim, langkong-langkong asambhung dâ' ka ghuru, dâ' ka kèyaè. Pas ghi' bâdâ sombhângan, pas ghi' majâr. Majâr ta' majâr sampèyan sombhângan? Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Nèka ajâwâb kabbhi. Makè ta' majâr kan samar mon la ajâwâb sanèka. Nèka berarti nunju'aghi sampèyan nèka kèng bi' Allah èpèlè èpadhâddhi orèng salamet. Mangkèn ajunan rabu ka kanto nèka bânnè kèng marghâ nganggur. Bânnya' sè lebbi nganggur dâri panjhennengngan maèn kaplè' mangkèn. Bânnè kèng marghâ sampèyan nèka mangkèn ta' sibuk, bânnya' sè ta' andi' lako mangkèn nèka ta' dâteng ka kanto. Bânnè kèng polana semma', bânnya' sè dâri jhâu dâpa' sè semma'an ta' lèngghi ka kanto. Èngghi napa èngghi? Sèttong alasan anapa sampèyan mè' bisa hadir ka kanto, tadâ' laèn jâwâbhânna kèng sampèyan èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Sè pentèng bân taon, hal ka'dinto torè jâgâ, sehingga alumni padâ alumnina, padâ patang-tapangghi. Mon bânnè bulân pasa nèka ta' kèra. Mangkana ketika bâdâ acara santunan anak yatim è bulân Ramadan, pas bâdâ pertemuan alumni è bulân Ramadan, nèka mon ca'èpon dhân kaulâ kèng nunju'aghi panitia nèka cerdas. Anapa sabâb? È bulân Muharram nèka salah satu kesunnahan menyantuni anak yatim. Tapè meskipun kesunnahan menyantuni anak yatim è bulân Muharram, justru yatim nèka sè bhuto dâ' ka paparèngnga kaulâ ajunan è bulân Ramadan, karna è Ramadan nèka bâdâ tellasan. Mon sè andi' rèng towa, na' poto nèka mènta ka emma', mènta ka embu'. Yatim nèka mon bânnè kaulâ bân sampèyan, sèra sè ngurusa? Mon bânnè kaulâ bân sampèyan sè aparèngnga, sèra? Tor kadhâng yatim ma' èpadâteng, obu'na yosar, bânnè abi' pèssè, pas kèng ètanya'aghi, "Embu'u marè alakè?" Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto. Bânnè, ngghi. Bânnè, sè bânnya' nèka ro'-bârâ'. Bânnè kanto lo' ca'-ngoca' tako' ya mbâ' molè nanti. Berarti panitia hatur itu cerdas. È bulân Muharram memang kesunnahannya nyantuni anak yatim. Tapè justru kabhutowanna yatim bânnè bulân Muharram. Tapè è bulân Ramadan mangkèn nèka lho, sè ngobângna kalambhi, sè ngobângna sarong, sè ngobângna kodhung, kèng coma kènga'è, ketika panjhennengngan aparèng dâ' ka yatim, nèka atèna sampèyan jhâ' niyattaghi aparèng ka yatim, tapè aniyat aparèngnga ka yatim bân kalowarghâna yatim. Anapa sabâb? Tako' obâng sè èparèngaghi bi' sampèyan nèka dâpa' ka compo'na bi' yatim èkabelli bherrâs, embu'na noro' ngakan, tarètan sè ta' yatim noro' adhâ'âr. Paham, Ka'? Dhâddhi, mon bâdâ sombhângan, nèka sombhângan nèka berri'in polè sumbangan untuk anak yatim dan du'afa sanèka lho. Artèna anapa? Embu' yatim sè ta' mampu noro' kategori du'afa. Dhâddhi, bânnè mutlak yatim, karena ketika pemberian nèka kodhu yatim, arè bâgi ka yatim, makè embu'na ta' ollè, karena embu'na bânnè yatim. Jelas èngghi? Èngghi, nèka mon ta' èpadâpa', nèka parkara sakonè' aslina, kèng bisa takalèro. Padâ bi' bab masalah zakat mangkèn nèka. Zakat nèka aslina kalau Imam Syafi'i, nèka zakat nèka ta' kèngèng dâri obâng. Èngghi? Dhâddhi sè ngèngaghi obâng nèka kalangan Al-Imam Hanafiyah atau dari murid-muridnya Al-Imam An-Nu'man bin Sabit atau Al-Imam Abu Hanifah. Sementara Imam Abu Hanifah ka'dinto dâlem permasalahan zakat ngangghuy obâng nèka, obâng nèka èokor ka arghâna gandum bânnè ka arghâna bherrâs. Ketika dikalkulasi di Indonesia, ternyata ollè ngangghuy obâng nèka arghâna kodhu sekitar 67.000. Dhâddhi mon azakat ngangghuy pèssè, berarti zakatna nèka bânnè 30.000, tapè 67. Maka mon ngangghuy obâng, carana kadhi napa sè bhender? Entar ka compo' orèng sè ta' andi' ngèbâ obâng 30, pas kabâlâ, "Bu, mellèya bherrâs sèngko' 3 kilo." Pas èberri', "Ya, Lè', 3 kilo." Èbelli, Bu, ya, ya, pèssèna arè tang bherrâs. Pas ètarèma, tang bherrâs nè rèng la ta' andi', Bu, bi' ko' èpètra'aghina, èpètra ka kakè. Jelas? Ma'lè ta' takalèro. Ma'lè cèpon na'-kana' santrè, ma'lè ta' terjadi talfik è dâlem azakat. Talfik nèka napa? Talfik nèka pindah madhab, sè semua madhab nèka pada akhirnya ta' ngessa'aghi. Nèka talfik nyamana. Dhâddhi Imam Syafi'i ta' ngollèyaghi azakat ngangghuy pèssè, kodhu bherrâs. Sè ngollèyaghi ngangghuy pèssè nèka Imam Abu Hanifah. Dhâddhi mon sampèyan azakat ngangghuy pèssè, carana sèttong. Mellè bherrâs ghâllu ka kono orèng, apa bherrâs sabâgi polè, sè nèka lho. Mon ngangghuya pèssè ta' mellè bherrâs, maka pèssèna kodhu noro' okorna Imam Abu Hanifah. Bârâmpa? Langkong sekitar 67.000. Jelas, ènggi? Dhâddhi, mon 10 orèng berarti 670. Insyaallah ajâmma kènè' tellas. Ya. Ini kan aèng napa nèka? Barokah, Pak. Oh, aèng barokah, mara ècontang lagi. Ontong tuli. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto berarti panitia atur nèka cerdas. Sè pertama, jhâ' èsabâ' è bulân Ramadan. Sè nomer dua, acara alumni. Nèka langkong saè alumni nèka èsabâ' è Ramadan. Anapa sabâb? È lowar Ramadan nèka kaulâ bân sampèyan sibuk bâng-sèbâng, Ka'. Ènggi napa ènggi? Sè ka Jhâbâ, ka Jhâbâ, sè ka Malaysia, ka Malaysia, sè ngangko' korsè, ngangko' korsè. Anapa mè' ta' èangko' bhâghellâ' korsè? Bânnè, pangajiân nèka, mon bâdâ sè aghuli, nèka pantar ka sè aghuli kabbhi, Ka'. Kaulâ pas èdina'aghi adhep ka tèmor, apa jang? Jhâ' kodhu sampèyan ta' atolè, jhâ' mangkè kaulâ atolè kèya. Torè osong pola bâdâ lèncèk karanjang la pakalowar kabbhi kèya. Lesan-lesan pangajiânna obâ kutang-kutang kèya. Pon, pon, ngabâs kanto polè. Lakar sanèka mon bâdâ sè aghuli. Kaulâ mon apidato pèngghirân kong, bân etrek lè, bân atolè orèng. Kaulâ tèghâ mèkkèr, pola jhâ' kaulâ pidato ta' setrek, boy. Pon, marè, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa kok yang cocok alumni itu èsabâ' è bulân Ramadan? È Ramadan nèka kaulâ bân sampèyan bâkto tennang, bân bâkto akompol kabbhi. Insyaallah molè, bilbi mangkèn liyambâ' mangkèn nèka Suramadu. Dhâddhi kan ghellâ' nèka sudah mulai ada pencegatan mudik nèka ta' ollè. Dhâddhi insyaallah bâri' la dâpa' kabbhi ka kanto. Dhâddhi mangkèn nèka insyaallah la dâteng kabbhi nèka, mon sè ta' dâteng kèng ta' entar berarti. Karena anapa? La bâdâ è Madhurâ kabbhi, alhamdulillah, sampèyan bisa rabu asambhung kalabân kèyaè, pas mangkèn kaulâ bân sampèyan ada acara tahlil. Napa tahlil mangkèn nèka? Adu'aaghi kèyaè sè ampon adhingghâl omor, èngghi ka'dinto Kèyaè Haji Abdul Latif. Aponapa mè' penting? Dan kaulâ padâ ka dhâbuna As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Sayyid Muhammad nèka pernah adhâbu, "Silatu ma bainana wa baina tullabina qira'atu awradina wad du'a'u lana was sairu ala manhajina." Kèngaè orèng Talambâ dan sekitarnya, kèyaè bân santrè, kèyaè bân alumni nèka èkoca'aghi pagghun asambhung, pagghun èkoca'aghi ta' apèsa. Sèttong, toraè, mon bâdâ santrè saamponna palèman dâ' ka compo', coma dâpa' ka compo' mal-amalan, pamaosan, wiridan, dzikir sè dhimèn èmaos kalabân kèyaè ketika ngajhi, pagghun èmaos dâpa' ka compo', nèka berarti santrè nèka ta' pegghâ' kalabân kèyaè. Jhâ' terro kadhâng mangkèn kapan molè kaulâ bân sampèyan, pas dhing kèyaè lo' parlo dâpa' ka compo' pas sibuk nyarè sabbu' biru, dongker, konèng, beddheng, buang. Bânnè ta' ollè, ajâsâ kalao Hizbus Sakron, kadhâjâ Hizbun Nasr, bânnè ta' ollè. Kèng pamaosan sè dâri kèyaè nèka lebbi akrab ètarèma dâri Allah. Anapa sabâb? Bâdâ rantai, bâdâ sanad, bâdâ sambungan. Imam Abu Hanifah nèka toman ngèbâ santrèna. Dâpa' ka pèngghir tasè', santrèna pas mator, "Kèyaè, kapalla tadâ' ampon ta' nyapo' kapal, kadhi napa sè nyabbrângnga?" "Lo' pa-apa, Cong. Kakè maca dâ' iyâ bhâi. Abu Hanifah, syaikhi, Abu Hanifah, syaikhi." Jhâ' sè kèng bhâsa Talambâ, "Abu Hanifah tang ghuru, Abu Hanifah tang ghuru, Abu Hanifah tang ghuru." Imam Abu Hanifah nèddhâ' ka aèng nèka ngambâng. Santrèna ghârâ-ghârâ maos sè èpakon ghuruna Abu Hanifah syaikhi, kalabân idin Allah ngambâng kèya. Ghâjâ' nèka anapa? Padahal bâcaan-bâcaan biyasa. Kèng polana santrè nèka ta' adâ' ka kèyaè. Kèyaè bâdâ sambungan. Mangkana sè èmaos nè bânnèyan ngambâng, Ka'. Amallaghi ka iyâ bi' sampèyan. Ajiyâ, yâ, mon èbâlâi pahala sè maghellâ' sampèyan. Ongghuwân ongghu nèka lho. La bâca 333, kapan manjâ sampang pahala onca' ka songayya sampèyan. Insyaallah èlang. Saamponna dâpa' ka tengnga, saamponna dâpa' ka tengnga, ghi' dâpa' ka tengnga tasè', Imam Abu Hanifah nèka ghu ta' pas agu-laguwân. Yâ, kèng coma laguna laèn, jhâ' laguna ulama nèka. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Salam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Salam. Nèka laguna kèyaè sè nèka, mon rèng kanto kan laèn lagu. Perasaanku berbakti untukmu, makan pagi kusiapkan semua. Cè' standar lebur bâdâ orkes apa itu? Mati atau hilang perasaanmu, atau sudah pindah ke lain hati. Jadi aku harus apa? Apa ibu-ibu siapa ya? Ngakopa kaki, Bu? Panèla, biar ghulâ lagu alumni jhâ' nèka pangajiân, nèka orkes bhâi, Kang. Imam Abu Hanifah nèka polana agu-laguwân sè santrè sè adhâbu, "Abu Hanifah syaikhi, Abu Hanifah syaikhi." Ghu ta' pas mangmang è atèna. Eh, enjâ' kèyaè jâ nyamana ongghu. Mon engko' èro ngoca' Abu Hanifah, tang ghuru bân dhibi' pas agu-laguwân. Ghu ta' pas èobâ dzikir, èobâ tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Obleng nyellem ka dâlem, ta'. Kèng capo' cètak Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah pas adhâbu, "Cong, pamoljâi sè èbâca kakè, na', yâ. Bâca patèngghiyâ, na'. Kèng bâca'anna kakè jiyâ mon ta' lèbât engko' ghuruna kakè, ta' kèra dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sanèka artèna ghuru. Dhâddhi ghuru nèka sambung sè madâpa' kaulâ ajunan dâ' ka Allah Subhanahu. Pramèla dâri ka'dinto mangkèn kèyaè nèka la bânnya' èlang ampon, Pak, èngghi. Bi' lebbi ghuru tolang. Anapa mè' nyamaè ghuru tolang? Ghuru tolang, tolang nèka artèna palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Adhu, polana ghuru tolang biyasa ta' hajji, ta' andi' mobil, mon parlo rèng malarat. Èdheng-èdhengngaghi. Wah, bâdâ kèyaè nangghâ' pangajiân. Kèyaèna dâri jhâu, dâri ka'emma, dâri Jhâbâ Bârâ'. Surban, nah. Alèm 73. Pala tao ghândhâng. Marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurikum wa bi qudumikum. Adhu, sè asalam nèka kèyaè sè dâri jhâu. Ghuru tolang sokona tèghâ èdâ-èdâ. Bânnè ta' ollè ngormat kèyaè nèka, bânnè ta' ollè. Kèng coma sènga', ghi, kèng coma sènga'. Sampèyan ngormat ka kèyaè sè dâri jhâu, sampè' korang ajhâr dâ' ka kèyaè sè molang dâ' ka panjhennengngan. Mangkana ghulâ nèka pangajiân sering tersinggung. Ketika dhân ghulâ bâdâ pangajiân, dhân ghulâ èberri'in aèng rajâ, pas kèyaè sè laèn èberri' aèng kènè', ampo ta' ngènom ghulâ kaèng. Ghulâ setiap pangajiân, enggak bisa ngibâdâ nè. Setiap pangajiân pasti sè èpènta kaadâ' asmana kèyaè sekitar kèyaè. Anapa sebab? Karena kèyaè sekitar nèka sè molang kaulâ panjhennengngan. Ghulâ sè èonjhâng nèka, cè' tomprang karo celeper. Aja lah gendha' sampèyan. Pasti ghulâ asmana kèyaè. Terkadang ghulâ bi' orèng ampo èpanggil, sementara ghuru dhibi' sè bâdâ è dâlem ampo ta' èpanggil. Maksud ampo ta' èsebbhut. Tersinggung, èngghi. Adhu, ghuruna dhibi' sè molang lip-alip ghun sè ngajhâri Qur'an. Ketika ambu dhâbu ta' èsebbhut sama sekali. Pas sè jhâuna sè èsebbhut terkadang ceramah agama yang kedua akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Manium, Alkohol. Dinah jhâ' jhâng-lanjhâng kèyaè sè dâri jhâu jhâ' sebbhut, kèng ghuruna dhibi' molja'aghi. Jelas? Paham èngghi? Nèka akhlak, Pak. Ternyata ghuru nèka ta' dâpa' ka santrè mon ta' ngangghuy akhlak dâri kèyaè. Èngghi, mon santrè ka ghuru nèka ta' ngangghuy akhlak, billahi èlmo nèka ta' kèra dâpa'. Bânnè kèng ta' pènter, pènter, bânnè kèng ta' alèm, alèm, kèng ta' kèra bhendher. Mangkèn nèka akhir zaman nèka, bânnè kèng ta' bânnya' orèng pènter, kèng orèng pènter mangkèn nèka ta' patè bhendher. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Akè kang apal Qur'an hadis sè senneng ngapilkè marèng liyane, kafir dhèwè ta' dikadhè'è, yèn isi kotor ati akali, gampang kabhuju'." Napsu angkara ing pepaese kepyare donya, iri lan miri sugihe tangga, mula atine peddheng lan nista. Artèna, ta' tao. Sè pentèng ngapal kan la ghâjâ, kan. Lah, orèng mon la ka ghuru nèka sambungan ta' bhâghus, atè nèka ta' kèra beccè'. Paham? Akhèrra, mon la atè nèka jhubâ', orèng laèn kassa jhubâ' kabbhi, dhing dhibi' adâ' salana sakalè. Sèyang arè, sèyang malem, dhunnya sè ètabâng. Rèng lambâ' nèka ka ribâ nèka tako', Pa'. È kabâlâ bâng bâdâ ribâ, rèng ka Sampang nèka lambâ' mon ojhân. Ta' ngaop è bâbâna bâng, tako' ècap-capi aèng. Mangkèn nèka makè compo' pas ngoca', "Mon engko' kana' haram la haram, kor la ta' rebbhâng è tana." Bânnè kèng ta' pènter, nè. Lah, bâgiyân pemimpin sè korupsi nèko kèng ta' onèng kètab bi' sampèyan. Mangkana jhâ' bâlâi, ta' kèra atoro'. Anapa? Ca'èpon orèng talambâ', ango' nyagâ'âna orèng tèdung ètèmbhâng nyagâi orèng dung matèdung. Orèng tanènga ghulâ bân sampèyan mon è kabâlâ haram atoro'. Anapa? Lakar ta' tao, kan è kabâlâ tokang ambu. Mon sè tao jhâ' bâlâi. Bâdâ bi' rèng Darusan, ghi. Kan sanèka rèng Darusan, mon la tokang gung-tanggung, bânnè bâlâi, pas tandhâ, mana polè sè nyala'aghi, pas kèna-kèna dhibi'. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Bânnè ngenneng colong, jhâ' ngerorè kèrè malaèko'. Engko' jhâ' ngajhi 50 taon ta' toman sala sakalè, coba. Yâ, mè' sala, amun ngajhi bi'-dhibi', to. Nah. Kèng mon ngajhi rèng-bhâreng, ètemmo jhâ' sala jhâ' enten. Èngghi napa èngghi? Mangkana è akhir zaman nèka mè' bânnya' èlmo sè ta' manfaat, mè' bânnya' èlmo ècabut bi' Allah. Bânnè kèng ta' pènter, mè' bânnya' orèng jhubâ' atèna, jhubâ' akhlakka. Bânnè kèng ta' andi' èlmo, kèng èlmona ta' parlo, ta' manfaat. Anapa? Ketika mondhut ta' ngastètè dâ' ka kèyaè, ta' ajâgâ akhlak dâ' ka kèyaè, ta' ajâgâ tatakrama, mangkana pènter karo karè pènterra, kèng èlmona ta' kadhâddhiyân jhâlân tako' bân salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr salamet kaulâ. Amin. Adhu, mon rèng lambâ' nèka dhiddhi' èlmona, Ka'. Tèngghu rèng po-seppo lambâ'. Dhiddhi', ta' onèng maca kètab, Qur'an. Qur'an nèka lambâ' rèng maca nèka lo' patè teppa', Ka'. Kèng ghus-bhâghus ros-loros, sèdhâ dhâddhi bhuju', èttonga sèdhâ dhâddhi bhuju', è matè morsèd dhâddhi bhuju', sakampong bhuju' kabbhi lambâ'. Persis bân dinna' rèya, matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong, matè. Lepas jhârângkong kabbhi, anjing. Lha, mon lambâ' nèka kan dhiddhi' èlmona. Ta' tao kètab, kèng ngastètè ka ghuru. Kala ca'èpon kèyaè jhubâ', jhubâ' lambâ'. Ella, Cong, jhubâ'. Èngghi napa èngghi? Tèngghu rèng bâ'-lambâ'. Sampè' mangkèn nèka, ya Allah, atèna nèka loros. Tor kadhâng makè adzikir-dzikir lo' teppa' èngghi. Jhâ' rèng lambâ' maca astaghfirullah ta' tao, pora ella. Pora ella. Kèng makè pora ella jhâ' paraddhu ka Pangèran. Anapa? Saponè èlmona kèng manfaat. Mè' manfaat rèng lambâ' ngastètè dâ' ka ghuru. Kaulâ ghi' nyapo ghi' kèng ghân kaulâ, kèyaè seppo nèka mon tapangghi bân ghuru, sennal nèka ètoro'aghi, Ka'. Anapa? Tako' asalaman bân kèyaè tèngghina tako' padâ. Rèng lambâ' nèka mon èdhâbuwi bi' kèyaè dâri jhâuna, nèka bânnè pas ajâwâb dâri jhâuna, berka' pas ajâwâb èdhi'è. Anapa ta' langsung èjâwâb dâri jhâuna? Tako' ajâwâb sowara nèka nyarèngan bân sowarana ghuru. Sanèka rèng lambâ' nèka, Ka'. Ngastètè ongghu. Dhân kaulâ ghi' kènè' saos dhân kaulâ asakola. Nèka sakanca'an dhân kaulâ nèka mon ustad maso' ghâlem kellas, ta' bângal toju' è korsè nèka, manjheng kabbhi. Istid'at ya man Rabbi bajal mujtama'ana wa yatu husnul khitami wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Ustad pas nolès è papan, pas tolèsan ta' pajhât, ta' bângal atanya di korsè nèka. Maju ka adâ', polem-polem bâgi. Napa bâca'anna nèka, ta? Sè kemma, Cong? Ka kertas. Oh, jhâbâr bâbâ ngejjhit, bâbâ ngepes buta, jhâbâr ta, babi buta. Sè bâbâ'ân polè. Oh, ta' jhâbâr ta, ngepes hu mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Nèka pangghi bâca'anna, abâli polè ka katoju'an pas ètolès, Ka'. Kaulâ mangkèn bâdâ ampo ngajhâr madrasah, Ka'. Alhamdulillah, mon tolèsan kaulâ è adâ' ta' paddhâng, na'-kana' ghu maju jhâ' pas nyandher. Tat, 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 cèthagghâ ngandheng ka èrèngnga. Pas dhibun èrèng ghi' ngoca', "Tao, Ustad, jhâ' cèthagghâ cè' rajâna, èko." Jhâ' pantap ka dâina ghu bi' kaulâ. Lah, itu penting diperhatikan. Anapa? Imam Syafi'i sè adhâbu, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idza huma lam yukrama." Ghuru nèka padâ bân tabib. Tabib nèka lambâ' orèng ahli ngobâdhi, jhâ' sakèng mangkèn dokter. Kèng laèn dhimèn tabib nèka andi' gerak batin, dhâddhi bisa onèng kalabân èlmo atè. Nèka padâ bân kèyaè, tabib nèka ca'èpon Imam Syafi'i, mon duwâ' nèka ta' èmoljâ'aghi, ta' kèra aberri' manfaat. Maksodda, Bânnè kèng ta' pènter pala ngajhi, bânnè kèng ta' alim pala abit asakola. Kèng èlmo karè cekka', èlmo karè dâpa', tapè ta' dhâddhi lan-jhâlânna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èmaksod èlmo ta' manfaat, mandhâr kaulâ ajunan èpasalamet. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, èng talambâ yang terhimpun dalam hatur nèka nunju'aghi èlmona manfaat kabbhi. Amin, Allahumma. Kajhâbhâ sibuk sa'-pasa'an. Asambhung, apolong ka' kento, entar dâ' ka kèyaè, entar dâ' ka ghuru, pas èdu'aaghi kèyaè areng-sareng, nèka nunju'aghi kaulâ ajunan pagghun bâdâ sambhungan, pagghun bâdâ talè, pagghun bâdâ ikatan kalabân kèyaè, mandhâr ta' asa'-pèsa'a molaè dâri dhunnya sampè' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sampè' compo' dân kaulâ mangkèn. Orèng nèka tor kadhâng ketika asakola ka madrasah, ngajhi dâ' ka langghâr, pas ngallè ka pondhuk rajâ, kapan molè ghuruna langghârân jhâ' pas sala kabbhi, Pak. È Bhângkalan mangkèn nèka èngghi. Èkaloppaè, anapa? Polana ghuru langghâr coma ngajhâri alif, ebba, etta, polana kètab konèng ta' onèng, mon la mondhuk kan kètab dongker bhârâng tokang. Kèng coma parlo èkènga'è, santrè sè onèng ngajhi Fathul Mu'in, sè onèng Fathul Qorib, sè onèng kètab Bughyatul Mustarsyidin. Sadhâjâ nèka èmolaè kalabân alif, ebba, etta. Mon ta' èajhâri dâri alif, ebba, etta, Fathul Mu'in ta' kèra bisa maca. Artèna patèngghi'i kètabbhâ. Pastè sè lebbi molja sè ngajhâri alif bân ebba ghuru tolan sè èmaksodèpon orèng dhimèn. Mangkana, mon terro molja kaulâ ajunan, jhâ' buwâng ghuru sè ngajhâri pertama kali, karna ka'dinto dhâddhi sabâb kaulâ ajunan kennal dâ' ka Allah bân onèng maos Al-Qur'an. Sampèyan ghun nèka ngartè napa kèng dâ' remma? Bân mandhâr bi' Allah, tako' pakèng jin aghi ngèdhing olè. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ bisa èghi'-ghighi' bân bisa èamallaghi. Amin. Amin, Allahumma. Lebbi mangkèn nèka teppa' ka bulân Ramadan. Ghellâ' èjhâbuwâghi sareng Kè Haji Izzuddin, mangkèn nèka teppa' ka bulân, sè bulân nèka ètoronnaghi Lailatul Qadar. Sè gara-gara ada cerita ghellâ' dari Bani Israil, ada seorang ulama bernama Sam'un Al-Ghazi, sè kowat luar biasa, sèyang apasa sambi aperrang bân rèng kafir, malem jâgâ, bân malem jâgâ, persis bân rèng Kalambâ nèka. Kan jâgâ kabbhi bân malem, kan, ghi? Ngènomè sapè. Nèka jâgâ malem atahajjud. Mangkana, sampè' 1000 bulân, ca'èpon ghellâ' 83 taon 4 bulân ibâdâ. Sahabat nèka ghetton, pas bi' Allah èberri' malem Lailatul Qadar. Pasèra orèng sè ibâdâ è malem Lailatul Qadar ka'dinto padâ bân ibâdâ abiddhâ 83 taon ponjul 4 bulân. Ca'èpon ulama, mon terro èpastèyaghi la ghulâ bân panjhennengngan nyampo dâ' Lailatul Qadar, maka carana è Ramadan nèka pastèyaghi ghulâ bân sampèyan abhâjâng Isya bân Sobbhu berjemaah. Ngghi? Tapè insyaallah nèka abhâjâng Isya berjemaah kabbhi. Bisa tarawih, ta' ngghi? Tarawih. Rajin masjid kan ghulâ mangkèn sè nglèbât, ghulâ dhibi' ghi' ta' tarawih mangkèn ngghi. Kèng mandhâr sempat dhâggi'. Èngghi, cè' teppa' ka compo' nèka ghulâ mon ta', èngghi mon ta' aruku' asojud biyasana. Mon ta' asojud, ya napa? Mandhâr ghi' bisa èngghi. Amin. Ya, ghulâ sering nglèbât masjid, masjid, ramme masjid. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala. Kok tao apa sè èbâca, ya? Mangkana tarawih nèka. Mangkèn pon kesempatan. Ramadan ka'dinto, para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, sering ghulâ ngabâlâ. Ramadan nèka termasuk bulân, sè bulân ka'dinto sè manyapo kaulâ ajunan dâ' ka ommat-ommat Nabi laèn. Apa napa sabâb? Kanjeng Nabi nèka toman mamadhun dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inna ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." Ya Allah, ommat kaulâ nèka omorra palèng pandâ' bân palèng dhiddhi' amalla, karna omorra pandâ'. Ca'èpon ghellâ' coma antara 60 ka 70. Maka sareng Allah, dina makè la omor bân amalla dhiddhi', sè pentèng ghânjhârânna bânnya'. Mè' bisa bânnya', sala sèttong sè mabânnya' è bulân Ramadan. È Ramadan nèka, para bapa', para ibu, kaulâ bân sampèyan, ibâdâ sonnat èghânjhâr fardhu. Hebat ta' hebat? Hebat. Pasèra orèng sè atarawi è bulân Ramadan samalem 20 kalè, maka padâ bân abhâjâng fardhu è laèn Ramadan 20 kalè kaulâ bân panjhennengngan. Atarawi ta' atarawi? Atarawi. Atarawi sè atarawi. Ya, mon sè ta' atarawi, ya ta' atarawi, ka' èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka 20. Mon orèng bâdâ ngoca', "Ka', atarawi bârâmpa?" 20, Lè'. Sènga' sala budhâna è akhèrat 20, sènga' sè bhendher bâllu'. Jâwâb, Ka'. Tinggal lè' ghulâ pagghun tarawih 20. Padâ budiyân sè bhendher bâllu' nyaman, ghulâ ollè soso' 12. La ta' osa tokar, è. Jhâ' mangkèn pas sala kabbhi, akonot sala, atarawih 20 sala, atahlil sala. Ngghi. Sè akonot kalèro, sè atarawih 20 kalèro, sè ta' abhâjâng anèng ètoron. Sè sala sè ta' abhâjâng kassa'. Tinggal pokok jhâ' lobâ tarawih nèka. Èngghi atarawih nèka jhâ' cang-ghâncang, jhâ' tènggâl bâdâ bân HP, Mas. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalin, amin. Malaèkat pas ngoca' ka sèttong, "Dâ' remma kè ètolès, ya." Malaèkat sèttong ngoca', "Tako' kaghi kacolong, marè." Bâbânnè, bhâjâng nèka makè Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza umma alaikum falyukhaffif." Mon sampèyan èangka' dhâddhi imam, nèka paènthèng. Napa maksodda paènthèng? Jhâ' bit-abit ngèmamè nèka. Anapa? Makmum è budi cem-macem. Bâdâ orèng binè' ngandung, bâdâ sè lakè' ta' ngandung kèng asam urat, bâdâ ta' asam urat, andi' ginjal, bâdâ ta' panyakèt ginjal, kèng ta' panyakèt kencing manis, kencing paka', kencing cèlo', kabbhi bâdâ. Dhâddhi mon ngèmamè nèka paènthèng, jhâ' rèng ana bhâjâng molaè dâri maghrib pas sè èbâca sorat An-Naml. Maghrib la. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tarawih la langsung maca sorat An-Naml. Marè abhâjâng emba pantal ka imam, mah. Ya, sè èbâca ghi' buru sorat napa, ya? An-Naml, Pak. Napa artèna An-Naml? Bilis. Oh, bilis. Dâggi' Isya maca napa, Kèyaè? Oh, dâggi' Isya maca Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sorat Al-Fil. Napa artèna Al-Fil nèka? Ghâjâ. Jadi ngartè sè artèna ghâjâ, emba pas nyarè sandal, pas maceccheng ka tèmor di masjid. Ta' kemma, Bah. Kaulâ ghâjâ ngè compo', Bah, iyâ. Anapa? Bâ, bilis, bâ, satengnga jam, ya. Mon ghâjâna èbâca, billahi sobbhu ta' kèra marè. Coba ngajhâk mon abhâjâng nèka, kèng coma èpaènthèng, ko maksodda bânnè èropa ghâncang. Ènthèng ko jhâ' terlalu abit disesuaikan. Bânnè pas kodhu pas jâgâ èlang tuma'ninana èngghi, karna mon sampè' èlang tuma'nina nèka bhâjângnga ta' sah. Jelas èngghi? Ta' karè lesso kaulâ bân sampèyan. Jhâ' sampè' terjadi naqrus sholat. Naqrun nèka non kop ro nèka nyolpè' ngajhâk. È zaman Kanjeng Nabi bâdâ sahabat nèka abhâjâng, orèng nèka abhâjâng. Sampè' padâ bân ajâm nyolpè'. Bi' Kanjeng Nabi ètèngalè dhibi'. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammad." Demi Dzat sè engko' èotos kalabân hak, arè' orèng sè abhâjâng rè', mon sampè' bhâjângnga pagghun enga' rèya pas ta' obâ, maka budiyân matèna ta' kèra ngèbâ aghâma Islam. Abhâjâng mon kèjhâ' ghâllu, matè kafir, Ka'. Apana polè sè ta' abhâjâng? Abhâjâng ghâncang ghâllu, èkabâris matè. Carana dhâddhi napa? Ompama èpaghâncang, ompama èpaghâncang, apaghâncang kèng coma kodhu bâdâ tuma'nina. Karna tuma'nina nèka dalam kalangan Syafi'iyah èkabâlâ rukun. Ketika ruku' Allahu Akbar, pacekka' ghâllu, jhâ' kor-mokor ghuli, bi qadri subhan. Makè ta' ca'-maca sampèyan neng-enneng ghâllu, Allahu Akbar, dina makè ta' ca'-maca. Mon bisa, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, sami Allahu liman hamidah. Mancèng neng-enneng, nèka kabbhi antara bhâdhân bân tanang ta' ollè aghuli. Karna ghulâ mangghi ro' masjid bhâdhânna neng-enneng kèng tanangnga aghâlâjâr. Nah, terro kadhâng, nèka ta' sah. Karna sè maksod tuma'nina nèka saktatan bi qadri subhanallah. Sè sadhâjâna bhâdhân nèka, nèka neng-enneng ta' aghuli sama sakalè. Sanèka nèka. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, sami Allahu liman hamidah. Dhâddhi tanang ta' ollè, sami Allahu liman hamidah. Nèka ulama adhâbuwâghi nèka bhâtal, ta' sah. Terro kadhâng enten bânnè sanèka. Allahu Akbar, sami Allah, Allah. Ara, ama kita juli. Kadang cara noro' kita tahu, kok. Ada kan deketan kelompok, ada ngadeg. Ama kita juli pergum sè ngoan. Mon tako' alon ca'na bagi kelontongan, kan? Tekku terawihan haram sanèka ro' masjid. Ca'na nè' binèng jiyâ. Udah ta' mèlè sè binè', mèlè sè lakè' nè ghellâ'. Nèka parlo èparhatèyaghi, sehingga kaulâ bân sampèyan asolat nèka ta' karè lessona, ta' karè bânnya' èkalako, mandhâr Allah ètarèma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Yang kedua, kaulâ sareng ajunan è bulân Ramadan, sala ghânjhârân kaulâ ajunan nèka kalakowan sonnat èpadhâddhi fardhu. È Ramadan ka'dinto kaulâ sareng padâ panjhennengngan sèttong kalakowan ghânjhârânna èkel-tèkel. Orèng maos Al-Qur'an saos. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man qara'a harfan min kitabillah," pasèra orèng talambâ sè maos Al-Qur'an, "falahu hasanah," maka èbâles bi' Allah kalabân kabhâghusân. "Wal hasanatu bi asyri amtsaliha," sèttong kabhâghusân ètèkel èpadhâddhi 10. "Wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun." Pasèra saos orèng sè maca Al-Qur'an, maka sèttong huruf èberri' sèttong kabhâghusân. Sè kabhâghusân nèka ètèkel 10. Sèttong huruf èghânjhâr 10. "Wa la aqulu alif lam mim harfun." Sè èmaksod sahuruf nèka bânnè alif lam mim, tapè alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Dhâddhi mon ngajhi alif lam mim, ollè 30 ghânjhârân. Nèka mon è lowar Ramadan. È Ramadan, 30 nèka pas ètèkel 1000. Mon sampèyan è Ramadan maca Yasin, ollè bârâmpa ghânjhârânna? Mètong dhibi' ka kalkulator, insyaallah aleddhu kalkulator. Èngghi napa èngghi? Sakèng dhâri bânnya'. Lah, cuman, para masayikh, ghuru-ghuru kaulâ ajunan nèka pènter bâlâmbâ', bânnè karo nabâng bânnya', tapè kodhu teppa'. Akhèrra è langghâr nèka èpabâdâ darusan. Darusan nèka bânnè ngatamaghi bâng-sèbâng, sèttong maos, sè laèn nètènè. Anapa? Bânnè karo parlo bânnya', ghânjhârân sè ollè bânnya' nèka mon ngajhina teppa'. Dâ' remma carana ngajhi teppa'? Kodhu bâdâ sè nètè. Kèng coma makè terro ghânjhârân bânnya' mon Ramadan nèka ngajhi kaulâ bân sampèyan kodhu pangastètè, jhâ' sampè' terlalu malem. Anapa? Kol 3 dhâggi' orèng jâgâ polè. Asaor. Dhâddhi mon ngajhi ka corong jhâ' lem-malem, tako' aganggu ka orèng tèdung. Karna mon aganggu ka orèng tèdung, makè la orèng ngajhi, hokomma haram. Ulama bâdâ sè adhâbu makruh, tapè neng kitab Bughyatul Mustarsyidin, mon sampè' agangguna nèka sanget, sampè' bânnya' agangguna, hokomma haram. Ngajhi, kèng mon aganggu ka orèng tèdung, hokomma haram. Sè haram bânnè ngajhina, agangguna sè haram. Mangkana kodhu ngartè, mon la kol 12, tèngghu jhâm, kol 12 kana, arapa? Ya, kol 12 jhâ' bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ. Kol 12, ngghi. Kol 12 bâktona jhârum lanjhâng nompa'. Adi, tèngghu jhâm sampèyan kol 12, Kak. Dhâddhi kodhu ngartè sampèyan mon la adarusan, "Bismillahirrahmanirrahim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين." Dâ, mon la kol 12, mik attas patè'èn, mik bâbâ odi'. Mik bâbâ odi', Qur'anna tutup. Paham èngghi? Maksod jhâ' lem-malem, Ka', haram. Aganggu nèka haram, agangguna nèka lho, bânnè ngajhina. Sè ngajhi sala paham, bânnè ngajhi Qur'an la ganggu orèng tèdung haram. Agangguna bânnè ngajhina, ngghi. Artèna, mon sampèyan terro ngajhi, ya, kor jhâ' ngangghuy mik, la jhâ' ambu sampè' sobbhu, mon ta' tèghâ ngabbhu jhâ' tutup Qur'an. Èteppa'na rèng ngajhi nèko mana ganggu, gangguna nèko hokomma haram. Napa-napa polè, bah, karo dâ' iyâ rowa ngembong. Oh, ibu, bapak, ibu, bapak, ibu, bapak. Yuk kita sahur. Jhâ' kol 12 sahur-sahur, sapa sè jâgâi? Pas sampè' kol 4 ambu sahur, sahur. Sè ngoca' jiyâ ta' apasa. Orèng ta' èpatèdung samaleman. Kapan tèdungnga polè kol 1, ciu, dong. Ciu, mercon, ya, Mas. Sampè' copo' ghulâ tanya ka lè'-alè', "Lè', kakè jiyâ mercon kèng lebur ka apa, Lè'?" "Lebur ka monyèna, Ka'." Lè', ca'na ghulâ mè' ta' maso' akal mon ka mercon lebur ka monyèna. Jhâ' mercon kapan èsomet, merconna èbuwâng ka lao', orèng kaburu ka dâjâ kok ètutup. Bâdâ rèng lebur ka monyèna, merconna pas èbuwâng kopèngnga ètutup. Kabbhi ghulâ èbâlâi adâ' compo', kakè jârèya mon lebur ka mercon, bânnè dâ' iyâ carana, Lè'. Dâremma, Ka'? Mellè mercon sè wajib bâdâ bânnè kabbhi, yâ. Lha, jâ, Lè', kapan marè somet, jhâ' buwâng, kèdingngaghi, pakosok. Iyâ, mon ta' pèttong arè tamoy, yâ, yâ. Lha, bânnè, ghulâ bânnè kèng gung-sènggungan ka mercon, ka orèng jhuwâl mercon, bhunten, somet mercon, jhâ' ding-dhibi'. Kèng coma mon bâktona orèng asarè, nèka jhâ' somet. Anapa? Ngajhi Qur'an saos mon aganggu ka rèng tèdung, makro hokom sè palèng ghâmpang. Mon sampè' bânnya' gangghuna hokomma haram. Napa-napa polè, Pak, mercon. Napa-napa polè, Pak, aur-saur, arundha'an. Jelas ènggi? Soal kèng kon empa' dhâggi'ân, odi'i kabbhi merconna odi'i, hadrana tabbhu, drum band-na konè'è. Napa ikhtibaran kon empa' ta' apa-apa ènggi. Anapa? Tako' bâdâ sè kasèyangan, kèng mon kon 12 ampon. Jelas ènggi? Saka'dinto Islam nèka, ta' osa orèng ngèdhing neng Islam nèka, orèng tèdung nèka èjâgâ bi' Islam. Sakèng dhâri moljâna aghâma Islam. Asarè, pas èganggu bi' orèng ngajhi, mon aganggu haram, aganggu. Lah bânnè ngajhina. Artèna bânnè ta' ollè ngajhi, nyèmpang ngajhi ka jhâuna. Otabâ ta' osa ngangghuy sowara kajâ. Jelas ènggi? Kènè Ramadan ka'dinto bhâlâ bân sampèyan. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Mandhâr è Ramadan nèka èpasamporna'a. Amin. Mandhâr bisa'a nyapo' ka tellasan nè. Mandhâr dâpa'a ghulâ bân sampèyan. Anapa sabâb? Omor nèka ta' èpangghi, Ka'. Ta' èpangghi. Bâdâ sè ajamin nèka tellasan kabbhi. Tadâ', ta' osa sampèyan bâgi sè ngoca'. Padâ ta' ètemmo jhâ' matè dhi-budhi ghulâ, Ka', ènggi. Dâ' remma matè dâ'-adâ' sè cocok ènggi. Apa entar dâ'-adâ' lè kalèpat enna'. Ta' èpangghi. Pon, saya lanjutkan, ngghi? Saya lanjutkan. Coba gendhi begitu. Oh, ngghi, omor adâ' sè onèng, ngghi. Torè, 4 bulân sè kapongkor, bâdâ sèttong pesawat Sriwijaya ghâggâr. Ghulâ bân sampèyan. Kan sini, kan rasanya mbok ombel. Oke. Sè koca' muwakkalun bil mantiq nèka. Karena ini koca'aghi langsung pas ghunengaghi. Cuman ta' napa, cè' ècol ka attas, sè penting ta' ècol ka attas. Bengki cè' mercon, mercon dhibi', kan. Cè' nèka adâ' sè asarè, kan ta' napa ta' ènggi. Sè ta' ollè nèka mon orèng sarè. Oh, mungkin ghi' ngèdhing ghulâ lebur ngèdhingaghi dhiyâ. Kèng sè mellèya ghulâ èman pèssè sè èobâ rèng nèka. Lah, omor nèka adâ' sè onèng. 4 bulan yang lalu, ghulâ bân sampèyan nèka onèng bâdâ sèttong pesawat. Pesawat ka'dinto ghâggâr Sriwijaya, akhèrra ghulâ bân sampèyan pas adhâbu, "Ta' nyaman mon noro' pesawat." Èkèr-pèkkèr la karè noro' kapal, mènta ta' ghâggâr mon kapal. Ollè 10 arè ghân mangkèn ada KRI Nanggala 402 dari Surabaya menuju perairan Bali. Nèka kapal sellem, nyellem ka bâbâ. Alhamdulillah, ta' ghâggâr kapal nèka, ta' modhun kèya ka attas. Artèna napa? È dhâlem bab masalah omor nèka manossa tadâ' onèng. Èngghi napa èngghi? Noro' pesawat, ghâggâr. Noro' kapal, lo' ngabbher, kèng ta' modhun kèya jiyâ. Artèna, mon kadhung tapangghi bân malaèkat, manossa nèka tadâ' sè aman, baik è jhârân, otabâ bâdâ è tèngghângan, otabâ dhâlem kabâdâ'ân sehat. Kèng torè anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoghâ kaulâ sareng ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng sè èpalanjhâng omor sè barokah. Mandhâr èpanyapo'a tellasan. Amin. Ketika kaulâ ajunan ampon atellas, berarti kaulâ bân ajunan ampon melewati fase Ramadan. Artèna, orèng mon la lèbât dhâri Ramadan nèka dhusana tadâ'. Mangkana ketika takbir berkumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bisa antarnya guru, iyâ, dikira. Enten, ngghi? La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kan sanèka masjid biyasana, ngghi. Ta' ambu sakalè samalem, bâdâ sè bâdâ tabbhu'na, bâdâ sènten. Rè'-bârè' compo' ghulâ nèka, bâdâ adzikir nga' nèka sè malem. Nyaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adhu, palanjhâ' nyamana sapa kana' atakbir? Ini tèngghu ka masjid ku ta' HP-na ètompangngaghi ka mik kèya. Orèng atadâ', ya pola HP-na tok sè maso' sowarghâ budiyân. Lah, ketika sudah takbir berkumandang seperti itu, maka setiap manusia itu kayaumin waladathu ummuh. Setiap kaulâ ajunan dhusa ka Allah nèka ghemmet tadâ' sakalè. Nèka sè èmaksod dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi wa ma ta'akhkhar," wa fi riwayah. Ketika manossa nèka apasa è bulân Ramadan, dhusa kaulâ sareng ajunan ka'dinto èsapora sareng Ghustè. Ketika dhusa ka Pangèran nèka tadâ', maka kalè dhusa kaulâ ajunan kapadâ manossana. Mangkana, minal aidina wal faizin. Minal aidina, samoghâ kaulâ sareng ajunan minal aidin. Padâ tamaso' orèng-orèng sè abâli. Abâli napa? Kasoccèyan, ta' andi' dhusa. Wal faizin, mandhâr padâ dhâddhi tamaso' orèng-orèng sè padâ ontong. Mangkana ketika tellasan ka Allah, dhusa kaulâ bân sampèyan ghemmet tadâ' sakalè. Karè ka manossa, akhèr ka manossa asapora. Saporana ka' iyâ, saporana lè' iyâ. È dhâlem nyo'on sapora ka'dinto ulama bâdâ duwâ' pandangan. Sè partama, èngghi ka'dinto, sèttong. Menurut pendapat Al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i ka'dinto adhâbu bahwasanya è dhâlem mènta sapora ka'dinto kodhu tafsilan. Maksodda dâ' remma? Kabâdâ, Ka', saporana Ka' iyâ, engko' lambâ' toman arasanan kakè. Kakè bi' engko' èkabâlâ cèlèbèr, Ka'. Lè' pas ngoca', "Iyâ, Lè', ta' apa-apa, Lè', engko' nyapora." Dhâ' nèka èsapora. Nèka menurut madhab Imam. Ontong. Al-Imam Malik, ghuruna Imam Syafi'i ka'dinto, adhâbu otabâ apendapat iktifaan bil ijmal. Orèng mènta sapora nèka ca'èpon Imam Malik cokop ta' osa kabâlâ dhusana. Kaulâ ngoca', "Ka', sapora, Ka', iyâ." "Iyâ, Lè', sapora." Dhusana tadâ'. "Ka', song-kosong." "Iyâ, Lè', song-kosong, bal-balan." Nèka cokop èsapora. Ontong Imam Malik adhâbu sanèka. Anapa? Karna mon pas dhusa nèka kabâlâ kabbhi, tako' bâdâ sabâgiyân nèka sala dhusana ta' èsapora, ètapo'. Èngghi napa èngghi? "Ka', saporana, Ka', iyâ, ko' kalambâ' kèng sè ngoca' kakè ta' nyaman, ko' mènta sapora, Ka'." "Iyâ, Lè'." "Mènta sapora apa dhusana?" "Iyâ, jelas sapora." "Iyâ, sapora, Lè', kèng apa dhusana?" "Iyâ, kan lambâ' toman nyèyom binèna kakè." "Iyâ, ènte' lagina todi' kan." Nèka nyamana dhâggi' dhusana ta' ghemmet. Lè' èrra sè ghemmet. Akhèrra, ca'èpon Imam Malik, iktifaan bil ijmal. Kaulâ bân sampèyan ngèrèng pendapat Imam Malik. Tinggal jhâ' kabâlâ kabbhi dhusana, kecuali dhusa-dhusa sè lakar pantes untuk èsapora. Artèna ta' kèra berrâ' la kabâlâ, mon karo toman ngala' paona sèttong kabâlâ ka' èngghi. Kèng mon bhârâng rajâ èngghi tinggal jhâ' kabâlâ, tako' kaulâ bân sampèyan ta' èsapora pas dhâddhi bahaya sè rajâ'ân. Terros, èsapora. Menurut pendapat Imam Malik èsapora, meskipun Imam Syafi'i adhâbu ta' cokop hal ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ngèrèng madhab imam sè laèn. Èngghi? Paham? Dhâddhi ketika maso' tellasan èsapora kabbhi. Ramadan nèka panyapora dhusa. Panyapora dhusa kaulâ bân sampèyan nèka sè rajâ nèka tello'. Kita napa sih? Nah? Ki mon rèng seppo kan ta'. Allahumma sholli ala Muhammad. Aslina para bapak, para ibu, setiap kalakowan bhâghus nèka nyapora dâ' kajhubâ'ân. Coman bâdâ tello' ibadah, sè tello' ibadah nèka mon èkalako bi' kaulâ bân sampèyan, nèka dhusa nèka bi' Allah èsapora. Bâdâ sè nyapora bâktona coma arèyan. Ponapa ka'dinto? Bhâjâng lèma bâkto. Bhâjâng lèma bâkto nèka nyapora dhusa, coman bâktona arèyan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma bâkto ka'dinto nyapora dhusa è dhâlem saarè samalem. "Wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma." Bân Jum'at ka Jum'at nèka nyapora dhusa samènggu. Mon è dhâlem samènggu ghi' bâdâ karèna, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Bâdâ pangapora dhusa nèka bâktona saarè sama. Ponapa? Bhâjâng. Mangkana mon la bhâjâng, yap-siyap kaulâ bân sampèyan. Bhâjâng è awwal bâkto. Kalau masjid sudah tarhim, "Ya imamal mujahidin, salatu wassalamu alaik." Ah, nèka la audu. Anapa? Karna bhâjâng ka'dinto salaèn kawâjibhân èkalako kaulâ ajunan dhusa èsapora sareng Ghustè. Mangkana sampè' shalawat nida nèka èsettèl sabellum adzan. Ma'lè kaulâ bân sampèyan aromasa, sakèng pentingnga bhâjâng Kanjeng Nabi sampè' èpanggil peristiwa Isra Mi'raj. Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka peristiwa Isra. Mangkana èsettèl setiap bâkto. Nèka nyamana shalawat nida èghâbây sareng Mahmud Khalil Husairi è Solo taon 60, èrekkam ka radio, dâri Solo èghibâ ka Masjid Ampel, pas èpettè' è Ampel. È Ampel èpettè', ngallè ka Madhurâ. Madhurâ, akhèrra èpettè' sabellum abhâjâng, èsoro bhâjâng mangkèn laèn bânnè nga' nèka panadhâna. Gampang ka bhujung. Èsoro bhâjâng, ngghi. Untuk Sampang dan sekitarnya, mon bulân pasa pan abhâjângnga laèn polè sè èpettè'. Napa? Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Bâdâ napa tadâ'? Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Sè marosak ka pasa 10 bârna. Kamaso'an bhârâng dâlem bâng-lobâng. Ya kan sanèka mon sabellum adzan. Pèrengngaghi lagghu' marèna maghrib kapan abhâjâng Isya. Ta' nèka sè èmaos. Èngghi napa èngghi? Jadi sampèyan ta' èpèrengngaghi. Paham kok rowa napa kena sè. Asè nerrangaghi masalah pasa, ma'lè kaulâ bân sampèyan bisa ngastètè. Yang pertama, salat lima waktu, kaffaratul lima bainahunna. Abhâjâng dhuhur, marè dhuhur kaulâ bân sampèyan dhusa ka Allah. Kèng mon asar èkalako, dhusa antara dhuhur ka asar nèka èpaghemmet. Amin, Allahumma. Amin. Wal jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma. Antara Jum'at ka Jum'at, ka'dinto matadâ' dhusa. Dhusa sanapa? Samènggu èpaghemmet. Tapi dengan catatan, mon Jum'at nèka samporna. Ngghi? Mangkana ulama, "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallama faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Bhâi pèrengngaghi, pèrengngaghi, jhâ' bâdâ akandhâ. Sanèka. Akhèrra pas bâdâ hadis Ghustè Kanjeng Nabi dâri Imam Abu Hurairah, èdhâbuwâghi, "Idza qulta li shahibika yaumal jum'ati ansit, wal imamu yakhtubu faqad laghawt, wa man lagha fala jum'ata lah, ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Imam nèka mon la ongghâ ka mimbar, nèka ta' ollè bâdâ sèttong dhâbu sè kalowar dâri lèsan kaulâ ajunan. Mon sampè' bâdâ dhâbu sè kalowar, mangka èkoca' lagho. Lagho nèka sia-sia, ta' ollè fadilana Jum'at. Kèng Jum'at ta' essa, sampèyan ta' osa abhâjâng dhuhur. Jelas? Jelas? Mangkana, "Idza qulta li shahibika yaumal jum'ati ansit." Idza qulta, nalèkana adhâbu sampèyan, li shahibika, dâ' kancana sampèyan, yaumal jum'ah, teppa' ka arè Jum'at, wal imamu yakhtubu, imam tempona maca khotbah, adhâbu napa? Ansit, jhâ' ènger, nèka ghânjhârânna tadâ'. Sampèyan tempona ajum'at, pas bâri' na'-kana' kènè' aghânjhâr. Pas ngoca', "Neng-enneng colo' ngghi, èlang ghânjhârânna sampèyan." Èngghi napa-napa polè sè ngoca' è ka'dinto, sampèyan sè maènga' nèka ghânjhârânna èlang kèya. Mangkana carana mon Jum'atan sampèyan terro pagghun ollè ghânjhârân. Mon karo èpasanèka ta' ambu cengkol. Paham èngghi? Dhâddhi ta' ollè adhâ-kandhâ. Masalah sè laèn, kalau dzikir, nggak apa-apa. Ngghi, tapè lebbi bhâghus ansitu wasma'u, neng-enneng pas pèrengngaghi napa sè èdhâbuwâghi. Ngghi, meskipun kaulâ bân sampèyan ta' ngartè. Ngghi ta' napa, tapè Jum'atan nèka kaulâ sè mèrengngaghi bân sè ngèjhâlingngaghi biyasana aongghu kabbhi, sanèka kabbhi. Oh, berarti kan kaulâ paham kabbhi. Ah, ada bisa ngartè ca'na Arab ini. Jelas, ngghi? Jadi, di Jumat itu tidak boleh berbicara, tapi setelah akan nèka ucapan-ucapan selain dzikir, selain doa. Kalau dzikir, doa, Al-Qur'an, nèka bhunten ta' malawo, kèng coma sè langkong saè nèka ansit wasma'u, neng-enneng sampèyan bân pèrengngaghi. Kèng mon sampè' adhâbu, pas dhâbu nèka tadâ' berhubungan kalabân khotbah, kalabân dzikir, kalabân Al-Qur'an, maka sampèyan nèka laghâ sia-sia. Kèng coma ta' sampè' mabhâtal dâ' ka Jum'atta sampèyan. Paham ghi? Jelas? Pramèla dâri ka'dinto, Jum'at torè jâgâ. Mon la Jum'at nèka èjâgâ, insyaallah kaulâ bân sampèyan nèka èsapora dhusa samènggu. Setelah itu Ramadan. Ramadan ka Ramadan kaulâ bân sampèyan nyapora dhusa salama sataon. Dhâddhi mangkèn sampèyan sè maso' ka bulân Ramadan, sè maso' ka pasa'an, nèka tamaso' orèng-orèng sè èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah pasa ka'dinto, para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, ka'dinto tamaso' ibadah sè laèn kalabân ibadah sè laèn. Mangkana Allah adhâbu è dhâlem bab masalah Ramadan, Allah adhâbu saka'dinto dhâlem hadis qudsi, "As-shaumu li," pasa jiyâ onto' engko', "wa ana ajzi bihi," bân engko' sè bhâkal aberri' bârâssan dâ' ka ibadah pasa. Hadis nèka mon èghi'-ghighi' bi' kaulâ bân sampèyan seakan-akan janggal. Arapa mè' janggal? Allah adhâbu, "As-shaumu li." Ibadah pasa jiyâ onto' engko'. Coba. Ibadah bhâjâng kan padâ onto' Allah, ta' ènggi? Makè la zakat kan onto' Allah, haji onto' Allah. Anapa mè' pasa nèka èako bi' Allah? Ada dua pendapat. Pendapat ka'dinto èterrangaghi dhâlem kitab Is'afu Ahlil Iman sareng Al-Imam Ghazali dan juga sareng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti atau Al-Imam bernama lengkap Al-Imam Abdurrahman bin Abi Bakar. Kenapa ca'èpon? Sè partama ènisbataghi ka Allah, ka'dinto kèng karna moljâna bulân Ramadan, akadhiyâ Masjidil Haram nèka ènisbataghi dâ' ka Allah, bân masjid ènisbataghi ka Allah, sementara sadhâjâ tempat è bhumè nèka ghâdhuwânna Allah. Anapa masjid mè' ènisbataghi ka Allah? Mè' èkabâlâ tempatta Allah, dhâlemma Allah, Baitullah, Masjidil Haram, romana Allah, sementara sadhâjâ tempat èkennèng Allah kabbhi, nonjhu'aghi masjid palèng moljâ. Makkatul Mukarramah, Haram, Masjidil Haram palèng moljâ. Dhâddhi, pasa èako bi' Allah kèng sakèng moljâna ibadah pasa. Nèka pendapat sè partama. Pendapat sè nomer dua, anapa pasa nèka èako bi' Allah? Sè nomer dua, polana pasa nèka ibadah sè orèng laèn nèka ta' onèng kecuali Allah sè onèng. Torè, mon abhâjâng kaulâ bân sampèyan, antara orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng nèka onèng. Ènggi napa ènggi? Onèng. Antara orèng sè ngajhi bân sè ta' ngajhi bisa èbhidhâ'aghi. Kèng mon pasa, antara sè apasa ghellâ' bân sè ta' apasa, sèra sè onèng? Ta' tao. Oh, palèng sè koros sè ta' apasa. Sè koros duwâ'. Palèng sè lempo sè ta' apasa. Tako' sè koros sè ta' apasa, kaè. Ta' èpangghi. Ènggi napa ènggi? Kaulâ bân sampèyan asholat dhuhur. Ketika abhâjângnga dhuhur, kaulâ bân sampèyan awudu. Sebelum awudu, amor-kemmor ghâllu. Ketika kaulâ bân sampèyan amor-kemmor, umpama aèng saparona èghulumong, saparona èola'aghi, napa-napa polè karo Pa' Kalèbun. Makè kancana sè awudu è kanto ta' kèra tao jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Ènggi napa ènggi? Anapa mè' ta' èkalako bi' sampèyan? Karna sampèyan sadar makè la kanca ta' onèng, Allah onèng ka kaulâ bân sampèyan. Ibadah pasa nèka kaulâ bân sampèyan saarè eppol aromasa ètèngalè Allah. Kan serrèng kaulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi' è roma. Kan serrèng kaulâ bân sampèyan neng-enneng tadâ' kancana. Anapa ketika tadâ' orèng mè' ta' ngènom otabâ mè' ta' adhâ'âr sampèyan? Jhâ' adâ' orèng tao. Karna sampèyan aromasa makè orèng tadâ' tao, yakin jhâ' Allah nèngalè panjhennengngan salama saarè. Nèka ibadah pasa, ibadah laèn ta' padâ bân pasa, Ka'. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng, mon ka masjid, asurbanan kalambhi takowa, tèngghu mon è roma, sala ta' akoca'ana kaosan. Abhâjâng tarawih, mon barisan palèng adâ', abu rapi, tèngghu mon sè è budi, aghâjâ'. Arapa ghâjâ'? Kapan manjheng, èpanganyol cèngkolla. Ètong kapan jâgâ ta' antem, dâi. Kapan sojud, èsempè' beller è budi, dâi. Tèngghu bi' sampèyan. Mon pas bhunten kaulâ bân sampèyan, saarè nèka kaulâ bân sampèyan bhâghus ètto. Ènggi napa ènggi? Bi-lebbi Ramadan nèka kabhâghusân ètèkel, bânnè karo kabhâghusân, Ka'. Makè kajhubâ'ân ètèkel kèya. Nèka èterrangaghi neng kètab Is'afu Ahlil Iman. Mangkana è Ramadan nèka sampè' bâdâ hadis, "Naumus shaimi ibadah." Tèdungnga orèng apasa nèka ibadah. Arapa? Perbandinganna bân alako maksiat. Ètèmbhâng alako maksiat ango' tèdungnga. Karna tèdung apasa nèka ibadah. Kèng makè tèdung nèka ibadah, jhâ' pas tèdung kol 6 jâgâ kol 5. Mon pas tèdung kol 6 pagi, kol 5 jâgâ kocèng pas ngoca', makè engko' kowat apasa mon dâ' iyâ. Jelas ènggi? Ènggi. Mangkana mangkèn nèka, Bu', sampèyan, Bu', jhâ' arasanan. Arasanan mangkèn nèka padâ bân arasanan sè èbukka è luar Ramadan. Tèngatè sampèyan. Jhâ' terro kadhâng, Bu', sèttong arasanan. Lha, lè', koca'na dâjâna romana kakè coma ngandung kowa. Pas nyambit sèttonga, neng-enneng jhâ' arasanan bulân pasa. Karna la tèngatè, orèng arasanan è bulân pasa jâ padâ bân arasanan sè èbukka è laènna bulân pasa. Engko' sè ta' ca'-ngoca' bânnè kèng ta' tao, kèng tako' engko'. Padâ bân arasanan sè èbukka lè, sementara arasanan sakalèyan padâ bân azina 37 kalè dusana. Pas bârâmpa jiyâ? Kakè sè tao kan terro kèng sèttong rèng ngandung la ngoca', engko' jiyâ sè tao lèma' kèng ta' ca'-ngoca', engko' jiyâ kèng ta' tao. Kakè tao nèng sèttong, engko' jiyâ lèma', arè mon ta' parcajâ nèng sèttong. Lakar cè' nyamanna arasana nèka, ta' èghâressa ka' èngghi, ètemmo la cèmot. Èngghi, Bu. Ngontang kalompo' rè, èngghi ampon sengka sakalè. Èngghi mon kè lakè ampon sengka, Ka'. Ngoca' dâ' jhâ' romana kakè, lakèna sè ka Malaysia jhâ' ngoca' tao, Lè', ghu mèkkèr, jhâ' mèkkèr panjhâ' ta' odi'. Yâ, enjâ' kan kakè ma' ta' tao, Lè'. Engko' mèkkèr ghentèng apa ta' lem baju. Kakè pola terro anu, pola lantar dhibi' ètanya'aghi. Kan sanèka ta' èngghi, Ka'? Kakè mon sè pon budi sakolongan jhuwa, Ka'. Pas ètanya'aghi. Bu, ngoca' sè dâ' jhâ' romana kakè, lakèna sè ka Malaysia. Pas ayo, Cè'. Jhâ' sa-kasa, Lè', iyâ. Karo kakè. Karo kakè sè èberri' tao. Sakampong èpatao kabbhi, yâ, jhâ' sa-kasa kabbhi, Ka'. Macem èpendhong ini, Bu, mari. Bhunten, bhunten, menèka singgungan, Bu, èngghi. Kèng, insyaallah, mon sampè' enga'-paenga' sanèka, insyaallah, pas bârâs èngghi. Yâ, ta' nyaman èko cè' sanèka, jhâ' lakar jhâmo, jhâmo nèka paè, Bu, èngghi. Kèng mon èghâlunyo, insyaallah, bârâs sampèyan èngghi. Jhâ' la èpècet mangkèn èngghi. Yâ, sakè'. Kèng mon èjâgâ, insyaallah, rohana ammuk. Mudah-mudahan Allah padâ dhâddhi jhâlân salamet. Amin. Sehingga, è Ramadan mangkèn kaulâ ajunan dâ' Allah, yâ, dhâddhi orèng sè salamet bân mandhâr nyapa'a ka Ramadan taon dâteng. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè andi' Ramadan mandhâr kaulâ ajunan nyapa'a. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' lanjhâng omor sè barokah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng samporna. Dan kaulâ yakin, sè hadir nèka sadhâjâ ahli-ahli sowarghâ. Insyaallah, bingkèngan è akhèrat èpapolong bân Kè Abdul Latif kabbhi nèka. Karna ajunan mangkèn ampon asambhung kalabân kèyaè, ampon abâdâ'aghi pertemuan, nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan ta' apèsa bân ghuru. Budiyân è akhèrat tamaso' orèng sè bisa mamaso' ka sowarghâ. Salaèn Al-Qur'an, salaèn Kanjeng Nabi, ka'dinto para kèyaè, ghuru kaulâ ajunan. Mangkana kèyaè nèka ketika maso' sowarghâ, èambâ bi' malaèkat, "Kèyaè, bâdâ alumni sè èbhâkta'aghi. Pola bâdâ dâri Ikatan Hatur nèka bi' sampèyan bâdâ sè èghibâ." Nyambit adhâbu Kè Abdul Latif, "Bânnya' malaèkat mon èghibâ kabbhi, cè' bânnya' alumni bân santrè kaulâ. Hatta walau kanu adadatan nujum, makè padâ bân bitongnga bintang è langngè' kor sampèyan kasokan bhâkta kabbhi, Kèyaè." Kèyaè, orèng soleh nèka tamaso' orèng sè bisa ngibâ ka sowarghâ. Mon karo ngako santrèna Kè Abdul Latif, makè kaulâ bisa ngako. Kaulâ santrèna Kè Abdul Latif padâ bisa ngako. Tapè bânggi Kè Abdul Latif ngako jhâ' kaulâ santrèna. Nèka sè ta' èkaandi', tapè sampèyan andi' kasempadhân ketika itu. Asambhung, entar ka kanto, sènga' jhâ' aobâ, bân bâkto, du'aaghi, nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan asambhung. Ngaholè kèyaè, adu'aaghi kèyaè kadhi mangkèn, belum tentu kèyaè bhuto ka du'ana kaulâ bân sampèyan. Mè' iyâ holè, kaulâ bân sampèyan sè bhuto dâ' ka kèyaè ma' lè bâdâ sambhungan. Jelas? Setiap acara haul, kaulâ sering ngabâlâ. Kèyaè nèka makè ta' èdu'aaghi bi' alumni. Kèyaè makè ta' èdu'aaghi bi' sampèyan, bi' santrè. Ta' kèra korang du'a, karna orèng molang èlmo nèka bi' jhuko' tasè' bhâi èdu'aaghi. Bârâmpa bânnya'na jhuko' tasè', èdu'aaghi. Ghi' sèdhâna bhâi orèng entara kabbhi. Kan? Ta' kalompo' kaulâ bân sampèyan mon matè adâ' rèng entar. Mon kèyaè abhujângaghi nèka ta' cokop sakalèyan, ta' buwâ' tèn-ghântèn nangghilân. Èngghi mon kaulâ bân sampèyan sè entar 40, sè abhujângaghi nèng 13. Sè noro' è kamponna, "Ya, untuk sè abhujângaghi, nah, kakè, Ka', tang sarong najis." Kan karèng matè ghi' sarong najis. Mon kèyaè nèka, kaulâ sering ngabâlâ, Ka', mon kèyaè nèka makè sèdhâ pas ghibâ dhusa, ta' kèra sampè' pètto' ongka', ghân sèttongnga ghemmet dhusana adâ' sakalè. Èngghi. Lho, mè' iyâ polè bân taon Kè Abdul Latif. Pola kè mè' ta' lem tadâ' dhusana. Bânnè kèng nyo'onnaghi sapora, kèng ngangka' dârâjhâddhâ ka tempat sè lebbi tèngghi, Ka'. Kaulâ bân sampèyan sè bhuto ma'lè asambhung bân kèyaè. Kèyaè nèka ompama ngibâ dhusa, ghemmet dhusana tadâ', Ka'. Ghâjâ orèng. Sè dâri Jhâbâ, sè dâri Mekka, sè dâri Malaysia ta' bisa molè, atahlil dâri man-kamman adu'aaghi. Ta' bisa molè dâri Jhâbâ, pèssè èpatoronnaghi. Sè dâri Maksemmang entar kabbhi ka pansèdhâ akrab kabbhân, Ka'. Atana èdina'aghi, asaka èdina'aghi mon kèyaè sèdhâ. Mon kaulâ bân sampèyan matè jhâ' cem-macem. Sala dâ' iyâ pas matè rè' 6 bârâ'. Sala matè pas sèng malem, pokol 10, orèng pa' tèdung. Ojhân cek-keccekan, lampu matè. Pas èsèyarraghi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Pas ngala' bhântal sala kènè' pas matè sèng malem. Matè kalèro. Sanèka mon rèng tanè ta' èngghi, Ka'? Kènè' binè pas ngoca', "Adhu, dhu kèlo polè." Jhâ' ghellâ', Bu. Èngghi nagangkè sampon iyâ, rè. Matè mor ghi' nyambit. Ta' iyâ, Lè'. Jhâ' sakèng dhu kèlo jhâ' ollè nasè' nyaman ta' ghina tana, jhâ' satèya karo ollè sarimi duwâ'. Mon èman jhâ' ngibâ bherrâs, ngibâ tenggang, Bu, sampèyan, Bu. Nyaman satah ngibâ èkolpang bân la-kellâng. Mon kèyaè nèka ta' osa du'aaghi bi' alumni, ta' osa du'aaghi bi' santrè, ta' kakorangan du'a. Jelas? Kabbhi adu'aaghi mon para kèyaè. Kabbhi adu'aaghi. Anapa mè' parlo adu'a ghulâ bân sampèyan? Bânnè kèyaè sè parlo kadu'an ghulâ bân sampèyan. Justru ghulâ bân sampèyan sè parlo asambhung bân kèyaè. Mangkana èdu'aaghi. Nèka sè èmaksod sareng Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Silatu bainana wa baina tullabina qira'atu awradina wa du'a'u lana. Santrè sè èanggep asambhung bân ghuru sè adu'aaghi. Dhâddhi mangkèn hadir nèka, nè. Hadir kabbhi, ya bâdâ sè hadir kèng terro sakanca'an, bâdâ sè hadir sè kèng terro asambhunga bân kèyaè, bâdâ sè hadir kèng penasaran polana koca' Tad Kholil Yasin cè' ghântengnga. Nè, binèna, "Kemma kana' Kholil Yasin rabu, kemma kapan ghulâ omor pas ngoca', adâ' nè kènè'." Pettong bân tisu di bâkto. Makè nè'-kènè' rè ko' sè kènè' karo orèng ngetto, Bu. Pramèla ka'dinto, mandhâr bi' Allah èpapolonga sareng sadhâjâ para kèyaè, sareng sadhâjâ para ghuru. Amin. Allahumma. Bâri du'aaghi Kè Abdul Latif. Jhughân, ya, Haji Dasuki. Lerres, èngghi? Sadhâjâ ghuru kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ nèka, sadhâjâ ampon bâdâ è raudhatun min riyadil jinan. Anapa mè' parlo èdu'aaghi, Pak? Du'ana nèka bânnè ènto' nyo'onnaghi sapora. Tapè, ala annallaha yu'li darajatihim fil jannah. Kèng bi' Allah malè èangka' dârâjhâddhâ è sowarghâ, sajân nyaman sowarghâna, sajân tèngghi tempatta. Kaulâ bân ajunan, Pak, bisa ngèrèng budhi ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Mangkana pahalal sampèyan. Lesso ka kanto, jhâ-ngajhâ, bânnè kèng ta' sengka. Sampèyan ghi' majâgâ terro, ghi' èpènta'è sombhângan. Kabbhi tadâ' sè èlang, bi-lebbi è bulân Ramadan. Ètèkel, ètèkel. Mangkana, mandhâr bi' Allah, bân taon bisa'a kadhi ka'dinto acara. Apalagi ta' bisa èparajâ, ta' osa rajâ kadhi nèka, sè penting entar ka kèyaè nèka sandhâ, entarè. Kèyaè ampon sobung, pottrana entarè. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka nyaman ta' bisa. Ta' bisa rajâ kadhi nèka, ta' osa rajâ. Ta' bisa nangghâ' pangajiân, ta' osa nangghâ' pangajiân, ta' osa majâgâ terro, sè penting hadir. Kèng nunju'aghi kaulâ bân sampèyan ka'dinto asambhung kalabân kèyaè. Ta' apèsa bân kèyaè. Insyaallah jumlana orèng-orèng sè padâ salamet nèka. Amin. Nèka sè èarep ta' abit kaulâ bân sampèyan è dhunnya. Padâ matèya. Kèng bâkto nèka Allah èrahasia'aghi sakèng dhâri bilâssa Allah. Kèrèng, Pak, tutup kalabân du'a. Bhunten, Kèyaè, bânnya' nèka. Bhunten, bhunten, sapora. Bhunten, bhunten, barokah.